Prezidente José Ramos Horta ho delegasaun hala'o vizita signifikativu ba Portugal ho aviaun Aero Dili. Vizita Xefe Estadu ho delegasaun ida-ne'e hanesan abranje série ida husi kompromisu sira ho perfíl aas ne'ebé foka ba dame, edukasaun no relasaun internasionál. Tersa-feira, loron 22 fulan Outubru tinan ne'e, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Durante iha Portugal, Prezidente Repúblika sei halo enkontru ho estudante sira husi munisípiu Cascais. Depois mós sei partisipa iha abertura konferénsia Estoril nian iha Campus Nova SBE Carcavelos, ne'ebé ho tema Tempu Atu Hanoin Hikas. No iha eventu ne'e, Xefe Estadu sei ko'alia tópiku ida krusiál kona-ba lidera nasaun sira ba dame ne'ebé dura. No diskursu ida-ne'e sei konta ho estimadu ho Prezidente Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, hodi enkontru informál entre líder na'in-rua ne'e. Enkuantu iha eventu Campus Nova SBE ne'e sei envolve mós husi komunidade akadémika. Aleinde ne'e, Horta mós sei halo entrevista ho estudante mestradu sira husi Klube Estudante Polítika, inklui hasoru malu ho média portugés sira. Premiadu Nobel da Paz ne'e sei halo enkontru no kumprimenta lideransa husi Institutu Polítika Públika Nova, hodi reforsa Prezidente nia kompromisu atu haburas kooperasaun internasionál no troka koñesimentu. No bainhira vizita ne'e konklui, Xefe Estadu simu mós Prémiu Literáriu Guerra Junqueiro iha Portu, iha loron 26 kalan. Ikusliu, ho vizita ida-ne'e hatudu ligasaun forte entre Timor-Leste ho Portugal, oinsá mak bele haburas pás, edukasaun no kooperasaun internasionál. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.